Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua ntej no kuv coj nej sawv daws los peb mus nkag ncig seb teb chaws Nyab Laj kev ua si nyob rau hauv lub teb chaws no. Tam sim no peb tab tom tuaj txog rau ntawm spa ntawm teb chaws Nyab Laj qhov chaw ua si zoo nkauj tshaj plaws ib txwm muaj koob nrov npe yom nyob rau ntawm cheeb tsam no yom. Tab sis mas hnub no nws pos pos huab yom, peb tuaj ntxov ntxov thiab pos pos huab thiab ces peb yuav yees tsis tau tej duab ntawm ib cheeb tsam nyob no rau nej sawv daws tau saib. Tab sis ib cheeb tsam ntawm no muaj cov tub ntoj ncig tuaj ua si thiab cov neeg lawv txawv teb chaws tuaj coob kawg nkaus li na. Tab sis pos pos huab ces cov neeg ncig cheeb tsam no peb kuj pom tsis tseeb hais tias coob pes tsawg yom. Tiam sis mas me ntsis no peb mam li sib cog mus saib rau yav uas nyob rau sab nram nrad uas cov neeg txawv teb chaws mus coob coob ntawd seb ho muaj dab tsi peb mam sib cog yees duab rau nej saib yom. Thiab yog leej twg tsis tau tuaj no los tuaj ntoj ncig na, teb chaws no nyob rau sab Nyab Laj teb los yog cheeb tsam ntawm spa no. Tos ib txwm muaj lub koob lub npe nrov nrov los teb chaws no kev ntoj ncig zoo nkauj heev. Tsis hais tej toj roob hauv pes los yog tej paj hmab txiv ntoo thiab cheeb tsam uas lawv pab koj los yog hais tias lub vaj loog tej kev ua si no lawv ua tau zoo nkauj heev. Yog hais tias txhob pos pos huab li no mas peb yuav yees tau duab zoo nkauj thiab yuav muaj toj roob hauv pes thas maj xaj, muaj dej muaj txhua yam rau nej saib yom. Tab sis pos pos huab ces tsuas yog pom cov neeg tsog tsog nyob ntawm yus xub ntiag no xwb los twb pom tsis tshua tseeb thiab yom. Yog li ntawd peb sib cog mus saib rau yav nrad seb yuav muaj dab tsi na, peb sib cog mus saib na. Li ntawd. Tam sim no yom, coj peb los saib rau ib co paj uas nyob rau sab teb chaws no tag zoo nkauj tshaj plaws yom, thiab nws muaj tsawg tsawg kawg nkaus no nyuam qhuav tuaj pom teb chaws no lawv thiaj li cug nyob rau lub vaj loog ua si no xwb yom. Tsob paj no yog ib tsob paj zoo nkauj tshaj plaws li thiab tsis paub hais tias lawv muab tus tau no teb chaws twg tuaj cog tej cov no zoo nkauj luaj yom, nws tawg ncw tshaj plaws li na. Tsis tas li ntawd los nws tseem muaj ib hauv paj txawv txawv li no thiab yom. Cov no zoo nkaus nroj qus tab sis mas zoo nkaus li lawv ho muab coj los cog rau hauv no zoo nkaus yus tsis paub hais tias lawv muab noob qhov twg los cog zoo nkauj luaj yom. Tsis tas li ntawd kuj tseem muaj sab tom no thiab yom, sab tom no lawv cog paj txhua txhua yam na. Muaj cov tuaj muag tshuaj los muag khoom noj khoom haus nyob rau tej ntawd tib si. Tseem muaj tej tsob paj zoo nkauj li no nyob rau kwv tej no thiab yom. Zoo nkauj tshaj plaws li na, zoo nkauj tshaj plaws li. Nram ib cheeb tsam no no yog cov tub ntoj ncig lawv tuaj ua si lawv tuaj mus yuav khoom noj sab nram no na, leej twg yuav noj haus dej yuav ub yuav no ces lawv mus sab nram no. Lawv tseem ua rab qeej no loj kawg thiab yom. Lawv tseem muaj ib rab qeej no thiab na. Rab qeej no, lub vaj loog no qhov no txhais tau hais tias yog yeej txwm ntawm peb Hmoob los kuj yog thiab. Lawv lub vaj loog no kuj muaj peb ib yam txuj ci Hmoob uas zoo nkauj kawg nkaus nyob rau hauv no thiab. Yog hais tias yuav muab rab qeej no coj los mus txhiaj txhais yog ib lo lus nyob rau hauv peb Hmoob no ces lub vaj loog no qhov no kuj yog ib tug keeb kwm hauv peb Hmoob thiab, lawv thiaj qeeb tsa rab qeej no yom. Luag mab luag sua tsis nyob rooj teb twg teb chaws twg yom, yuav muaj ib qho chaw zoo zoo nkauj los yog muaj peb Hmoob ib yam txuj ci ib yam kev keeb kwm li no rau hauv no ces yeej cia tau hais tias peb Hmoob tsis paub xwb na, yog cov nyob ib cheeb tsam no thiab hauv txoj kev ua neej ua neeg tus paub no ces yeej paub hais tias lub vaj loog no nws muaj ib qho tseem ceeb rau ntawm peb Hmoob thiab lawv thiaj muab keeb kwm ntawm peb Hmoob cov teeb li no qhia rau cov tub ntoj ncig yom. Yog li ntawd sawv daws yuav tau tuaj sib cog saib thiab na thiaj paub hais tias peb nyob ib hnub ib sab ntuj kev ua si tom teb chaws nyias muaj nyias teb chaws tus qauv li ntawd yom. Tsob paj no zoo nkauj kawg nkaus li na. Tsob paj no yog ib tsob paj tshiab thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Xav hais tias yog paj yam xwb no tab sis yog paj tiag tiag na. Tsob paj no yog paj tiag tiag lawv cog tiag tiag na, nws yeej muaj nplooj ib yam no yeej dej tu na, nws yog paj tiag tiag na. Yog hais tias peb tuaj deb deb ntsia xwb peb xav tias yog lawv muab paj yam no xwb, tab sis tam sim no kuv los kov kiag no yog paj khoom theb na, ua li nplog hais tsis yog khoom plos na. Tsis zoo nkauj los sawv ntawm tsob paj no ces yeej zoo nkauj kiag tuaj na. Tsob paj no los ua tau zoo nkauj kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd zaj no tod ces yog paj dau kub laj yom, dau kub laj thiab tej paj lwm lwm yam zoo nkauj tshaj plaws nyob tom no na. Yog hais tias hnub Valentine los yog hnub vas heej khuam has ntawm kev sib hlub hauv ntiaj teb no yog peb tuaj hnub ntawd no mas peb yuav pom cov hluas nkauj hluas nraug yom. Yuav cov paj ntau ntau li no tuaj ua nuj su plig rau ntawm ib cheeb tsam no nqa paj zom zaws tab sis peb tuaj hnub no ho lig zog lawm, qhov dhau Valentine li yom, ces peb yuav tsis pom hluas nkauj hluas nraug nqa paj li no tab sis tuaj pom cov paj daj pub laj no mas ces nco txog hnub Valentine kawg na. Ces muaj tus hlub no ces txog hnub ntawd coj tus hlub tuaj ua si hauv no. Peb ho mus saib cheeb tsam pem no yom. Nyob rau yav nram hav los yog tias lub vaj paj no rau nram qab nram no na muaj paj zoo nkauj kawg nkaus. Lawv kuj taam ib lub ib lub me nyuam tsev uas tej nreej tej nreej paj ncig zoo nkauj li nej pom no yom. Thiab tsis tas li ntawd sab tom no kuj muaj peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tuaj muag khaub ncaws tsoos tshuaj hnav tej zoo nkauj kawg nkaus na. Muaj tag nrho ib leej no, tag nrho rau nram no yog peb cov niam cov txiv kwv tij neej tsa Hmoob nkaus xwb yom. Mab sua luag tuaj muag luag tug los peb Hmoob kuj muaj ib txhia nyias tuaj muag nyias yam rau nyias haiv neeg yuav thiab yom. Thiab tsis tas li ntawd ntawm kuv xub ntiag no mus rau sab ntawm ib lub hauv ntej no rau puag ntawm no yom. Lawv kuj tuaj ib co paj na, paj no lawv cog tau zoo zoo nkauj tas zog. Lawv kuj txawb ib lub thoom av los yog tias ib qho av siab siab li no ces lawv cog li no ib leej no yom. Ces nws thiaum ib thiaum no ib thiaum no rau puag nrad thiab. Sab leej sab tom no ces yog paj ntau na, paj ntau thiab kuj tseem muaj ib co lab a has zaub mov nyob rau sab tom no thiab. Yog li ntawd peb sib coj mus saib seb muaj yam twg zoo zoo nkauj peb sib coj mus saib na.